Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næsti komið að því að ræðum við hann Óskar Pétursson, næstu velkomin til mín. Takk fyrir. Við vorum nú að hlusta þennan unga herramann hérna áðan, tala þegar vorum að kveðja hann hérna, snjóskautaran. Já, þetta var náttúrulega alveg ótrúlegt, sko. Ég er ekki búin að jafna mig bara. Sötlu saman. Ja. Hann sagði okkur, sko, árun að hann fór að hann hefði slegið hraðamet upp á 111 km á klukkustund á snjóskautum. Maður eftir að prófa að renna sér á stívilunum niður gilið að vita hvað hann kemst rætt. Já. Ætli maður kemist ekki 30 ára með dreipið sig. Sko, tops. Já. Maður gerði nú svona snjóskriður hérna í gamla daga. Já, þetta var ég... Þú ert ekki í þessu? Nei, en þetta er alveg ævín til að hlusta á þetta. Já, nokkvæmlega. Og vera svo bara upp um alla veggi í kóru. Í kóru. En þú ert ekki upp um alla veggi í kóru, en kannski skaga fyrir þig? Ég var um alla veggi þegar í gamla dag. Já. Svona eins langt og ég komst. Já, í því formi. Hann farið að, ég hann að róast. Já, mikið. Já, mikið. Er það sagt, er það tilfelli? En ég sé farin að róast? Já. Ég veit ekki, allir sé ekki kennitala sem segir eitthvað til þau. Já. Þú veist aldur afstæður. Já, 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 það er satt. Nefnum kannski skrokkurinn að tundu tekur í þegar maður finnur árin færist. Já, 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 já. Þetta er allir pakkin. Nákvæmlega, en hvað að gerast hjá þér? Þú ert á leiðinni hvað það eru þorrablót allt land og ég búin að heyra svo mikið sem til dæmis að fyrir austan veit ég að hreinlega er biðlisti á þorrablót. Þetta er ekki eitthvað sem að fara á tísku. Nei, hvað er að fara í Skagafjörðin annarkvöld og Krókin stjórna þar. Fleiri hundruð manna þorrablóti sem bara í íþróttahúsinu, þar mæta menn með tróginn sín og fleginn. Gamaldags skemmtiatriði bara og þetta alveg yndislegt. Þetta ekki að fara að hætta neitt. Nei, og svo í Miðgarði líka, þar er sko seiluhreppur hinn forni sem ég nú fættur í. Já. Þannig að þurfum búið að sameina þetta saman en þeir halda, sko, verða að halda sko, þorrablótin í eigin nafni, sko, gömlu. Og það sprengir, svolítið, það alveg saman hvað húsið stórt, það sprengir allt. Miklu fyrir þetta nýbúðanir, sko. Já. Jú. En hvað það við þorrablótið sem gerir þau svona skemmtileg? Það bara, þurfum ekki held ég að vera að setja sig í stellingar, Já. Borða bara með höndónum og vera eins og bara kemur víkingurinn upp í mönnum og vera bara með trogið fram að þessu og... Og láta það, vera bara alveg verið sveitó. Og drekka brenni mín dræk með hangallinum. Já. Það getur ekki klikkað. Nei, og þetta bara svo heimilislegt. Já. Og svo náttúrulega syngja menn alveg þangað til að það ekki, heyrist ekki í þeim, sko. Nei, allir rallusir daginn eftir í Skagafjörðinum. Já. Þetta, ég ímynda mér að þetta getur verið rosalega mikil upplifun fyrir einhverja sem tengjast kannski landsbyðin ekki mjög mikið. Sé alveg fyrir mér einhverja svona höfuborga búið að detta inn á svona þorrablótspartí. Já, það er sko, náttúrulega skilir þetta sé Það sé tróga menningin, sko, ekki þetta sé hlaðborð eitthvað, sko, með þorramat. Nei, ekki drugg. Nei, þá er þetta búið að þinna þetta þannig út að það virkar ekki. Nei. Ekki í mínum huga. En hvað gerir maður þegar maður er undirbúið það að stýra 100 manna þorrablóti? Það er nú... það er hausverkur. Það er nefnilega hausverkur, sko. Maður er svona með punta í hausnum og svo verður bara þegar þú horfir yfir salinn. Já. Þá kannski virkar ekki það sem varst búin að alla þér. Hvernig tilfinning er það? Hefurðu lent í því að vera að skjóta fram einhverju hressleika og það bara... Já, það virkar ekkit. Bara dauð í salnum. Þá leitum maður bara að taka lagi, sko. Já. Þá brestum maður bara í fjöldasöngu eða eitthvað. Og þar eru menn virka. Þá er þetta svona snúa mönnum í gang. Þetta er misjandi, þetta er... Já, já. Það segir bara meiri mann sjálfan heldur en fólki, sko, ef það klikkar eitthvað. Hverju verða með þér? Hvað verður að gerast þannig? Ertu... Ég bara fer einn hann og það bara, svo bara lokal skemmtatriði. Já. Já, þannig ég bara stekk út í djúpu laugina. Og svo, þetta nú ekki eina sem er framöndan hjá. Þú ert að fara á græna hattinn, ég heita hann Hauk Tryggva sem er reykur græna hattinn. Hann var mjög spenntu fyrir tónleikum sem eru framöndan þar. Ég búin að vera með það í maganum í mörg ár að taka svona... plötuna hans vilja heitt hins vil með sínu nefi sem að var víst að Sögn Jóhannssonar hans uppáhalds verk hugverk og þetta er alls sama textar eftir Kristi frá Djúpaleik og hann sendi víst fullt af textum og hina og þessa sem voru semja lög Gunnar Þórðar og alla þessa Jóhann Helga og alla þessa kalla
snillinga. Og báðu þá að skoða þetta og semja. Og þetta afraksturinn. Já, til dæmis eins og, já. En þarna náttúrulega gamlir gullmólar eins og Þórður sjóari og þetta sem að, hérna, sem allir kunna nú. Og náttúrulega, þetta náttúrulega klassík fyrir löngu síðan allir þessi lög sem eru þarna. Þú eru ekki eitt þarna og græna þetta? Nei. Hverju verða með þér? Ég fæ Jóhann, son Villa, þess að syngja þetta með mér. Og nú Gunni Þórðar, hann stjórnaði þessu á sínu tíma, þessari plötu. Og hann mætir og stjórnar þessu öllu. Nókvælega. Hann náttúrulega alveg einstakur. Og þetta hvað, þar næstu helgi? Nei, þetta nú bara núna 14. 14. Á Valentínusdag? Ég hefði ekki hugsað til það reyndar en... Ég tað bara að föstudagurinn 13. Í deginum áður þannig að maður þarf að passa sig. Þetta svolítið svona love-hate relationship milli þetta föstudagsins 13. Og valentínudags. Já. En þetta sérstætt verða tvenni tónleikar á hattinu, það orðið fullt, skilst mér á fyrri. Nú, seljist þið svo heitt til umur, því félagarnir. Já, það kom að mæta gamlingarnir, svona klukkan 8. Já, hvíslas. Það var eins og þeir voru með takk af lögin Óðins Valdimarssonar. Já. Þá sagði Haukur að þarna hefðu farið svortir sem er vínsvortir, sko, gin og greip og allt þetta sem hefðu ekki hreyfst í ára raði. Það mættu menn í fermingarfötunum og fengu sér gin og greip. Já. Það sem þurfum að selja sko, meira en að fyrsta kvöldi þetta en bara síðast líð 10 ár. Þurftu að fara aftast í skápan, alltaf fyrsta ríkið það. Það var ekkit verið að sækja eitthvað. Sko, þannig að kemur fólk sem er ekkit alltaf að... Alltaf á tjúturinn. Alltaf á hattinn. En það það sem svolítið skemmtilegt við líka þegar það passar að þá kemur náttúrulega hópur saman sem oft þekkist síðan. Jú, elskar mín góða. Menn ekki til dauðir í öllum mæðum þó séu farnir að koma einhver hári í vangann, grá. Nei, nákvæmlega. Það allir rétt að vona ekki. Nei, ertu byrjuð? Já, elskar mín. Ég þarf að leita yfir þetta allt saman. Það allt feik. Ég hefði þurfti slíka sko, það annað mál. En annað, eitthvað að gerast í öður síðan? Ertu í bílunum alltaf bifur? Já, ég gerir gamlar bíldristur og dráttarvélar og svo erum fann að undirbúa undir að vera í hofi í vor. Já. Ég alltaf fann að lauga daginn fyrir páska. Já. Alveg frá því húsið opnaði. Nú kvöslas, fastir leiðir svo venjulega. Já. Hvaða prógram verður með núna? Nú ætla ég að vera sko, nefnilega, halda upp á afmælinans Gunna. Já. Og þess skal getið sérstaklega að ég var búin að finna upp á því áður en að þeir ákveða hafa þetta í hörpin. Já. Þannig að ég ekkert að apætti þeim. Býtu, það seldist nú bara upp, það var, ég heyrði það að hérna, fólk hefði nú setið bara við tölvun og það var uppselt bara strax. Bara svona? Já. Þetta aldeilis. Þannig að það verður hans músík þarna og hann hefur alltaf verið með mér, kallinn. Já, aðeinslegt. Þetta eru öðlingur. Öðlingur, öðlingur. Og svo verður með okkur bara, sko, svo náttúrulega enn og það sem verður með pín og hnút í maganum yfir. Það harpan í byrjun maí með bræðrum mínum. Já, alltaf gerist bræður. Við vorum í fyrra. Já. Og fylltum kofan tvisar sinnum. Hugsaður. Og við ætlum að vonandi endurtaka þann leik. Og þá ætlum við svona stikla á stóru með ferilinn. Já. Það sem við munum. Já, svo langt sem þannig. Nei, við verðum með, þar verður Gunnar líka náttúrulega, hann búin að vera með okkur í ára raðir. Og svo verðum við með sérstakann sögumann. Sem man eitthvað er að byrja að búnta hjá sér. Og það nú hvorki meirinni minna en dómkirkjupresturinn. Já. Séra Hjálmar Jónsson. Húmoristi að guðs náð. Þannig að ég hugsa að verði búin að jarða okkur marg sinni þannig. Já, hún að kvöldi er búið. Já, já. Svona þetta nú það helsta sem að kynnu hjá mér. Ef ég lifi þetta allt saman að þá er ég bara góður. Já, í fréttum var þetta helst hjá Óskari Péturssoni. Já, að því spurðir. Já, því spurðing. Gaman að fá því, góða skemmtin í þessu öllu saman. Takk fyrir. Og endilega að drífa sig að fá sér miða á hattina svo að menn standi ekki í einhverstaðar bara í frostinu og komist ekki inn. Það gengur ekki. Takk fyrir komuna og við með þessu ætlum bara að ljúka föstudagsþættinum að þessu sinni og ég segi einfaldlega góða helgi.